komið þið sæl og til hæmingju með daginn. Ég ætlaði bara að minna ykkur á að ég verið með uppistand á Suðureyri. Laugardagskvöldi 28. júní. Nú, þetta bara basic. Húsið opna 8. Uppistandi byrjar 9. Það hægt að næla sér í miða í forsölu á Fisherman á Suðureyri. Og líka í... hvað var það aftur? Hamraborg. Hamraborg á Ísafirði. Alla nánari upplýsingar eru á vefsíðu Fisherman. Ég hlakka til að sjá okkur. Laugardagskvöldið 28. júní.